Maaiz mienh muoz-doic, hiuv naaiv yie daaih taux mv ndiev oc, zoux nzangc. Daaih taux mv ndiev zoux nzangc nor, taux niv nor mv gaengh lorz duqv janx zoux nor. Janx mv faaux baan oc, janx mv zoux gong nor, dangh hiuv dangh zuov dangh cingx zuov, zuov dangh se mangc gaax janx faaux baan nor cingx mingh lorz janx oc. Nor naaiv taux nor, daaih taux nor dorngx naaiv nor maaih norm hei, naaiv maaih norm hei faix-faix nor daaih mangc gaax norm hei taux. Norm hei naaiv buatc maaih deix jangx-baeqc miuh oc, wuov lorh gunv nyei ga'naaiv maaic ga'naaiv baiv ga'naaiv nor. Norm hei faix nyei lorqc. Mingh mangc gaax hei oc. Mingh mangc dangh hei. Naaiv nor naaiv maaih diuh wuom oc. Bieqc nor gu'nyuoz mangc dangh oc. Nor gu'nyuoz naaiv maaih lui houx. Nor gu'nyuoz naaiv mv mangc. Norm hei naaiv faix nyei. Wuov lauh yie buatc janx siou ga'naaiv nzuonx nor, norm hei naaiv mv maaih nyungc. Ơi, xúc xích nó bán như nào đấy? 5.000 à? 5.000. Cho lấy bốn cái nhé. Còn lấy cái này. Dạ, không lấy cái này, cái này như nào? Chè 5.000 anh ạ. 5.000 à? Lấy nước hai cốc anh nhỉ? Vâng, vâng, vâng. Mangc gaax diuh wuom naaiv maengx maengx nzueic nyei oc. Ninh hnangv ndiangx nyei norm nor. Mangc gaax nor naaiv mbaengx oc, mangc gaax naaiv mbaengx baeqc baeqc nor. Nyungc deic-bung naaiv se mangc zorng-zorng ninh nzueic nyei. Mangc wuov jiex nor zorng-zorng oc, wuov jiex nor zorng-zorng naaic. Mangc gaax naaiv deix wuov jiex ganh norm deic-bung nyei janx daaih naaiv, Việt Nam deic-bung nziaauc oc. Ninh daaih naaiv ninh zueiz cie taux nor ninh mingh dorh jauv mingh, ninh taux huaav maaih norm cie yiem huaav oc, ninh mingh mv duqv nor, taux nor nor ninh cingx ganh nor njiec naaiv, mingh dorh jauv mingh oc. Lorz dauh mingh zorqv deix zun daaih an jienv naaic bung, mò tô cie njiec naaic. Yie daaih taux norm dorngx buatc nor naaiv, jauv jauv-hlen oc, buatc norm dorngx naaiv se gorngv diuh mbiungc daaih wuom ba'laqc, za'gengh hlo haic nor. Mangc gaax naaiv yie mv diuh jauv naaiv oc. Naaiv se wuom nyei jauv nor, wuom nyei jauv oc. Mangc naaiv se gorngv diuh mbiungc daaih oc, norm dorngx naaiv ninh wuom naaiv ninh gan naaiv njiec nor ga'ndiev nor. Norm dorngx naaiv se gorngv diuh mbiungc diuh mbiungc daaih ninh wuom hlo nyei, dorh duqv mienh mingh orqc. Mangc gaax naaiv, wuom ganh mv jiex daaih naaiv. Naaiv se gorngv diuh mbiungc ninh cingx maaih wuom nor, ninh mv diuh mbiungc nor ninh nqaai nyei. Diuh mbiungc daaih wuom za'gengh haiz gorngv norm dorngx naaiv diuh mbiungc daaih wuom hlo haic. Mienh muoz mangc naaiv norm dorngx naaiv, naaiv se wuom, diuh mbiungc daaih se wuom ga'naaiv daaih ninh zoux naaiv mbaengx nzengc ga'naaiv. Mangc gaax nor, mv deix kuov naaiv mangc gaax naaiv, naaiv wuom ga'naaiv qangx daaih taux naaiv. Ga'ndiev naaiv, naaiv se nor, nor gu'nguaaic naaiv se jauv orqc. Wuov lorqc gu'nguaaic se jauv nor, mangc gaax naaiv jauv auv mbaang naaiv. Mangc gaax nor naaiv mbaang liuz naaiv, maaih yietc kuaaiv ga'naaiv yiem jienv naaiv. Mv gaengh mbaang nor mv kuaaiv ga'naaiv mangc naaiv. Mv kuaaiv ga'naaiv se haaix dauh mienh nor gu'nguaaic zoux zoux daaih se bieqc njiec daaih zorqv ndaauv jienv orqc. O yoc, mienh muoz mangc gaax naaiv, qangx naaiv orqc. Mangc gaax naaiv, se gorngv diuh mbiungc daaih yiem jienv norm dorngx naaiv dorv mbiungc orqc. Se gorngv haaix dauh gorngv ninh daaih taux norm dorngx naaiv diuh mbiungc nor ninh bieqc naaiv ga'ndiev daaih dorv mbiungc aqv, dangh wuom gaengh wuov qauv jiex norm kuotv, njiec norm kuotv daaih dangh zorqv naaiv mienh ing jienv mingh torngx jienv mingh orqc. Ganh nziex aqv, nyungc dorngx naaiv. Mienh muoz mangc gaax nor maaih i norm kuotv yauc gaax naaiv, hnangv mienh zoux daaih yaac mv zeiz mienh zoux daaih naaiv, ninh ganh haih maaih hnangv nor deix naaiv mangc gaax naaiv, junv junh naaiv orqc. Mangc gaax deix kuotv naaiv. Nor ngaatc maaih nor naaiv, naaiv se ninh ganh haih maaih orqc. Zien nzueic gaax naaiv deix kuotv naaiv orqc. Mv deix wuom ninh yangh yangh nor, ninh mv nzang nor. Yie buatc hnangv nor mbaengx, haaix nyungc mbaengx naaiv? Haaix nyungc mbaengx naaiv? Naaiv mbaengx zoux duqv yauc gaax naaiv, haaix nyungc mbaengx zungv maaih nyei naaiv. Haaix nyungc mbaengx yauc gaax naaiv? Yietc norm norm mbaengx yauc gaax naaiv. Se gorngv yiem jienv mbuo deic-bung nzauh dorh mingh zoux nziaauc, dorh mingh mangc nziaauc nor. Mangc gaax wuom daaih nyei dorngx oc naaiv. Norm kuotv naaiv, wuov souv nor gu'nguaaic ganh nziex oc. Mienh muoz naaiv norm ga'ndiev naaiv jangx yie gorngv norm dorngx naaiv haih bieqc njiec nyei oc. Haih mbaang njiec nyei norm dorngx naaiv. Mangc gaax, naaiv wuom gan norm horngc daaih naaiv, gan norm kuotv cuotv daaih naaiv, gan wuov jiex daaih naaiv mangc yie, yie bieqc norm gu'nyuoz oc. Bieqc norm gu'nyuoz naaiv, naaiv se wuom kuotv oc. Norm gu'nguaaic naaiv se jauv naaiv. Mangc gaax naaiv wuom gan wuov jiex daaih naaic. Faaux norm gu'nguaaic se jauv oc. Mangc gaax norm gu'nguaaic se jauv oc. Naaiv se jauv naaiv. Jauv naaiv. Nyungc jauv naaiv huv nyei. Jauv zuqc naaiv wuom eng jauv huv liuz naaiv. Naaiv dongh norm dorngx naaiv. Naaiv, norm ga'ndiev naaiv se jangx norm wuom horngc, wuom kuotv gan norm ga'ndiev daaih. Diuh naaiv se jauv naaiv. Nyungc jauv naaiv lauh deix ninh haih huv nyei lorqc. Weic naaiv diuh mbiungc hlo daaih naaiv wuom ninh daaih eng naaiv jauv ga'ndiev jauv gu'nyuoz ndau haaix norm dorngx nyei ndau nor ninh mbaengx nor zorqv zoux cuotv liuz daaih, ga'ndiev jauv ninh nzongx liuz nor ninh haih mbaang nor. Nyungc deic-bung naaiv yie buatc jaax-zorng ninh yaac hlang nyei, jaax-zorng yaac nzueic nyei. Se gorngv norm dorngx naaiv, haaix dauh maaih norm biauv yiem naaiv, yiem nyungc deic-bung naaiv yie mangc yauc nyei caux lorqc. Aa dangh yie mingh wuov ndiev, mangc gaax wuov ndiev haih maaih haaix norm dorngx nzueic nor yie ziux oc. Mienh muoz-doic, yie daaih taux norm dorngx naaiv, yie buatc nor naaiv deix wuom oc, za'gengh nzang haic. Se gorngv norm dorngx naaiv oc, nzaaux seng oc, a'naaiv deix wuom naanc nyei oc, laangh haic. Wuom yaac nzang, yie norm dorngx naaiv nzaaux seng za'gengh yaauc nyei. Weic naaiv yie, mv deix yie, yie mbuo deic-bung caux yie daaih naaiv yie go haic, yie mv oix yie naaiv nzaaux daaih maaih mienh. Se gorngv nzaaux seng oc, lungh muonz zanc mbuo daaih naaiv nzaaux benx deix hnoi zanc naaiv daaih mienh jiex jauv mienh mangc buatc mbuo yaac nyeiv nyei oc. Mangc gaax naaiv, mangc gaax naaiv wuom nzang gau naaiv, nzang gau naaiv. Naaiv, wuom nzang gau naaiv. Wuom yaauc gau mienh muoz oc. Wuom yaauc haic oc. O, norm dorngx nzueic lorqc. Norm dorngx za'gengh nzueic haic oc, mienh muoz aac. Norm dorngx naaiv maaih wuom oc. Mienh muoz-doic, a'jang naaic gorngv nzuonx biauv orqc. Nzuonx biauv se taux wuov jiex orqc. Taux wuov jiex nor maaih norm jauv-caa nor, maaih diuh jauv-caa nor. Se gorngv cie mv maaih youh orqc, cie mv maaih youh nor, nzuonx wuov jiex ngauv se mv maaih taux wuov huaav maaih bun, janx maaic youh nyei, janx maaic youh nyei dorngx orqc, ninh mv maaih youh mi'aqv. Youh liuz mingh nor, cingx aengx daux daaih ndiev mv bun ngaav, ka'lingc daaih yietc bung orqc, se daaih mv bun nor lorz youh an cie orqc. Daaih mv bun naaiv ninh aengx gu deix nor, dangh nzuonx naaic ninh aengx lauh deix nor, daaih mv bun lorz youh nor, dangh cingx nzuonx duqv biauv nor, dangh mangc gaax mingh wuov huaav maaih bun mangc gaax, maaih haaix nyungc dorngx ziux, ziux deix fangx nangh liuh jienv naaiv, an jienv naaiv domh nzoih mangc orqc. Naaiv nor lorh norm biauv naaic, lorh norm biauv naaic se maaic youh nyei naaic, maaic cie nyei youh nor. A'jang wuov ndiev bun maaih yietc norm hnangv lorh nyungc biauv nor youh liuz mingh nor, janx maaic nyei youh mv maaih youh, mv maaih cie nyei youh maaic nor, cingx daaih mv bun ka'lingc norm dorngx nor. Ih nor gan norm dorngx nzuonx nor, ninh aengx gu deix nor. Se gorngv naaiv daaih nzuonx se ninh mv zeiz gan mv bung nzuonx oc, nzuonx se ninh gan mv maaih bung nzuonx naaiv. Haiz gorngv wuov huaav maaih bun oc, wuov huaav maaih bun ninh maaih haaix nyungc dorngx nor, mbuo ziux deix faang nangh nyei deic-bung nor mbuo mingh mangc dangh, dangh yie se mangc gaax oc, se gorngv maaih haaix nyungc horpc ziux nyei leiz ziux nyei nor yie ndaangc ziux deix nor. Bieqc taux nor gu'nyuoz naaic ninh jiex maaic ga'naaiv nyei dorngx oc. Bieqc nor gu'nyuoz daaih ziux deix bun mienh muoz-doic mangc oc. Norm dorngx naaiv yie buatc ninh yaauc deix wuov huaav maaih morh daan nyei dorngx. Sienx deix, mangc gaax deix mbiaauc naaiv faix nyei hlo nyei yaac maaih naaiv. Deix mbiaauc naaiv, mangc gaax nyungc-nyungc ga'naaiv nor. Guai div sienx duqv. Guai, guai sienx div aqv. Naaiv, guai sienx naaiv.